Õhtust on 19. august ja Tallinna uudised võtavad kokku tänased pealinna olulisemad teemad. Kuus Tallinna kooli on valmis laupäeval kaitsesüstimisele tulijaid vastu võtma. Taula ees on meditsiinitöötajatele 2 töökohta, kus nad saavad ID-kaardi alusel kontrollida isikud. Laupäeval toimub ka lauluväljakul suur taas iseseisvumisele pühendatud perepäev, kus kuuleb ka tuntud artiste. Kui ma olin selline juba 13-14, siis mul mingil hetkel hakkas lihtsalt selline tunne tekkima ja ma ei tea, kus see tuli, et Eesti saab ühel hetkel vabaks. Taas iseseisvumispäeva eel kogunes Eesti eruofitseride kogu Tondi sõjakooli memoriaali ees, et mälestada nii Saksa kui Vene sõjajõudude repressioonides hukkunud Tondi sõjakoolis õppinud Eesti ofitsere. Memoriaalile on hiljuti lisatud ka 26 uut nime. 2 aastat tagasi avatud Tondi sõjakooli memoriaal repressioonide tõttu langenud Eesti ofitseridele on saanud juurde 26 uut nime. Kõiki neid mehi ühendavad õpingud Tondi sõjakoolis enne 1940. Aastat ning liigavara lõppenud elu. Uued nimed, mis äsja memoriaalile lisatud, on välja uurinud sõjaajaloolane kolonelleitnant Jaak Haud. Olulisus ongi just selles, et need 1311, kes hukkusid repressioonides, ja nende elu ei lõppenud ilma tulemuseta. Me selle tagajärjel taasiseseisusime. Aga selle tagajärjel nende hulgas oli 655 vabadussõjas osalenud ohvitseri ja kelle surma põhjuseks NKVD-s on osalemine valge Eesti poolel punaarmee vastu. Nad ei tunnistanud üldse vabadussõda, olgugi et Tartu rahu oli alla kirjutatud. Ja siis neid rehabiliteeritas Tartu rahu lepingu artikkel 10 alusel, mille tekst ütleb, et Vene pool ei karista Eesti sõjaväelasi selle eest, et nad vabadussõjas sõdisid ja Eesti pool ei karista Vene omasid. Tondi sõjakool asus nii-öelda Tondi kasarmute all tuntud hoonetes aastatel 1920. Kuni 1940. Aastani. Täna asub ühes hoones Kristiine ajalukeskus. Kristiine linnaosavanema Jaanus Riibe sõnul on vägagi oluline meeles pidada neid, kes iseseisvuse eest on võidelnud. Selles mõttes oli see koht siin väga eriline, et varem ei olnud sellist kohta, kus oleksid toodud välja kõik ofitserid, kes paraku traagiliselt hukkusid. Meie soov ja eesmärk on tegelikult rohkem Kristiine ajalugu väärtustada ja seda välja tuua, sest inimesed, eriti noorem põlvkond, ei tea, mis siin aja jooksul on toimunud. 2009. Aastal taas avati siin Tondipoiste ausammas. 10 aastat hiljem, 2019, sai siia välja Tondi sõjakooli memoriaal, kus on toodud ofitserid nimed. Töö ajaloo hoidmisel ja väärtustamisel jätkub. Tallinna lauluväljaku külastuskeskuse pidulik avamine tekitas osalistes nostalgilise emotsiooni. Kohal olid kutsutud need, kes ülemnõukogus või rahvarindes Eesti vabanemisele kaasa aitasid. Aastat tagasi vabadusele ärgitanud isamaalised laulud ajasid tänaselgi päeval asjaosaliste silmad vee kalkvele. See ekspositsioon küllaltki suures osas esitab seda kunagist ajalugu pildivormis ja ma arvan, see läheb tänapäeva noortele peale. Tähtis on ju see, et mitte ainult meie, kes me sellest osa võtsime, naudime ekspositsiooni, vaid need, kes on 25-30 aastat nooremad tuleksid ja saaksid aru, mis tegelikult toimus, miks toimus ja kuidas siis oli võimalik sellest Nõukogu impeeriumist lauldes välja rabeleda. See sündmus oli nii meie rahva jaoks kui ka minu jaoks nii pöördeline, et sellest võiks öelda, algas ikkagi täielikult uus elu. Esimesed emotsioonid on ülevad. Inimesed tutvusid, sest täna on ju tegelikult selline eelsoendus siis külastuskeskuse avamisele. Linnarahval oleme alates 31. augustist avatud. Täna siis oligi see pilguheit ja mulle tundub küll, et lugupeetud külalised, kõik, kes täna olid siia kogunenud, siis kõik ütlesid ühes suust, et tegelikult olete saanud võimsa asjaga hakkama. Lauluväljakud peetakse taolise keskuse tarbeks üksmeelselt heaks.
see on ju tegelikult isenesest mõistetav, et need sümbolid, ajaloolised sümbolid, meie identiteedi sümbolid, kui nad on koos, siis nad üksteist ka võimendavad. Ja ma arvan, et see on ka väga tähtis sõnum noortele, et kui keel on kultuuri selgroog, siis kultuur on iga rahvuse, iga rahvase identiteedi ja mentaalsuse vundament. Harku järve rannaala arhitektuuri konkurssi võidutöö alusel ehitab Harku vara Tallinnasse Paldiski maantee 124 kinnistule ligi 400 koduga elamupiirkonna. Investeeringu suuruseks on ligi 80 miljonit eurot. Detailplaneeringu arhitektuuri konkurssi võitjaks tuli kuu arhitektide kavand Õhtupäike. Elamukvartali ehituse ja korterite müügi algus on planeeritud 2023. Aastasse. Lisaks elamutele rajatakse rannaalale uus rannahoone, sportimiskohad ning mänguväljakud. Uue elamuarenduse kinnistu suurus on 69506 ruutmeetrit ja sinna kerkivad 1-4-korruselised hooned. Tallinn tähistab sel nädalalõpul taas iseseisvumise 30. aastapäeva. Üritusi, mis taas elustavad ärkamisaja emotsiooni, toimub mitmel järjestikusel päeval ning need on kõigile tasuta. Homme saab teletorni juures külastada traditsioonilist kaitseteemalist päeva. Ning juba laupäeval oodatakse kõiki linnasi siia lauluväljakule taas iseseisvumisele pühendatud perepäevale. Laupäeva õhtul bändiga Two Quick Start esineb Pearu Paulus meenutab emotsiooni, mis valdas teda 30 aastat tagasi, kui sai selgeks, et Eesti on taas vaba. Ülev tunne ja mingi selline üldine vabanemise tunne, et selle poole oli ju püüeldud ja palju unistatud, et see lõpuks täitus, see ongi tegelikult üks väga sõnul kirjeldamatu asi. Isamaalist meeleolu loob ka 20. augustil lauluväljakul toimub öölaulupidu. Üritused on tasuta, kui töölaulupeole tuleb tasuta pilet internetis registreerida. Sisse pääsuks mõlemal üritusel on vaja COVID-tõendit ning oruväravas on avatud ka kiirtestimise võimalus. Mõlemal päeval nii 20. kui 21. augustil on kiirtestimine inimese jaoks tasuta ja maksimum piirang siis hetkel välitingimustes testitult kontrollitult on 12 000 inimest, keda siia platsi peale siis saab lasta. Nii et see on piisav arv inimesi, ehk kõik siia mahuvad ilusti ja turvaliselt ära. Laupäevasel perepäeval toimub palju. Terve päeva vältel on avatud lasteala, samuti pakub liikumisvõimalust igas vanuses külastajatele spordiala. Õhtul esinevad Two Quick Start Traffic ja Eurovisioonil tuttav Leedu kollektiiv The Roop. Nälga aitab kustutada toidutänav. Kõik on oodatud. Seal on igasuguseid tegevusi, spordist, meelelahutust, esinevad väga tuntud artistid. Lisaks sellele saab väga hästi süüa, ma loodan. Lauluväljaku väravad laupäevasele perepäevale avatakse kell 1 ning üritus orienteeruv lõpp on kell 11 õhtul. Nädalavahetusel saab vaktsineerida kuues Tallinna koolis. Uuest nädalast aga on kaitsesüst võimalik kätte saada ka linnavalitsuse teenindussaalist. Tallinna Laagna gümnaasium on üks nendest kuuest koolist, kes nädala vahetusel oma vaktsineerimispunkti avab. Esmajoones oodatakse siia muidugi õpilasi koos oma vanematega ja lähedastega, aga ust ei panda kinni kellegi ees. Taula ees on meditsiinitöötajatele kaks töökohta, kus nad saavad ID-kaardi alusel kontrollida isikud, kes vaktsineerima tuleb. Ja siit edasi suunatakse ta juba siis medtöötaja poole, kus süsti kätte saab. Kes need medtöötajad on, kust kohast? Need on Lääne-Tallinna keskhaiglast ja meie kooli tervishoiuõdega. Statistika kohaselt on 12-15 aastastest õpilastest vaktsineeritud iga kolmas. Vanematest noortest aga iga teine. Kus kohas praegu üldse vaktsineerida saab? Ma ei ole nii väga kursus sellega. No te võite minna vaktsineerimisbussi või pange digiloost endale aeg, kõige lihtsam lahendus. Muidugi on ka vaktsineerimiskiirtelefon, mida saate küsida ükskõik kas oma perearstilt või digiloolelt jääte ka selle. Linnapea Mihail Kõlvart, aga mitmed tema ametivennadki üle Eesti, on olnud vaktsineerimiskorralduse suhtes kriitiline.
avasime vaktsineerimiskeskuse, korraldasime sotsiaalkampaaniat, toetasime initsiatiive, mis tulid riigi poolt. Samas peab tunnistama, me olime ka päris kriitilised selle protsessi korraldamise osas ja ma arvan, et tegelikult omavalitsuste roll pidi olema algus peale palju suurem. Siis protsess oleks ka edukam. Nüüd on tehtud pea kõik selleks, et inimestel oleks mugav kaitse süstimas käia. Linnaosades on liikvel vaktsiinibussid, Tallinnas on 3 suurt vaktsineerimiskeskust, lisaks neile on sellel nädalavahetusel 6 kooli samuti inimestele avatud. Järgmisest nädalast saab tööpäeviti aga kaitsesüstiga linnavalitsuse ruumes. Järgnevatel päevadel tasub vihmavari kaasas hoida. Ilm püsib jätkuvalt tuuline ja on oodata hoovihma. Ööl vastu reedet on olulise sajuta ilm. Puhub edelatuul 5-15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Reede päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Hooti sajab ka vihma ning võib olla äikest. Puhub edelatuul 5-10, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Ööl vastu laupäeva on ilm sajuta. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi. Laupäeval sajab hoovihma. Sooja on 16-18 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Pühapäeval sajab aga hoovihma. Õhutemperatuur on 15-17 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Pealinna olulisemad teemad toome teieni esmaspäeval kell 18.45. Kaunist õhtut ja ilusat homset Eesti Vabariigi aastapäeva!